tema. Kudul Maita. Tapahohoma, tapukama parmingguota, tapuji tuhata, marede mahita sian bukwede nomor 112 ayat sada 1 ayat tolu. Hite-hite goarni debata ama.
Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungudohami di jolo martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Sai asi marohami dasadok bangsonami. Se sama dosa nami saluhutna. Sai sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahonami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangolu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nungapola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau. Ayau do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 385 ayat 2. Kamu mahatani debata turpuk epistel di hari mingguon tarsurat di Yohanes bidu onom ayat 50 sada sahatu ayat 50 walu. Audo roti na mangolu na tuat sian banua gijangi manang ise na mangaton rotion ido mangolu saleleng-leleng na ia roti silehonoki bahen hangoluan ni portibion ima dagiku. Jadi didok Yesus matu nasida natutu si tutu do hatakon natuhamu tung naso dapot hamu hangoluani moloso di pangakamu daging ni anak ni jolmai jalaso di inum hamu mudarna. Ai si panganon natutudo dagiku jala si inumon natutudo mudarhu. Songon parsuru ni ama si parngolui diau gabe mangolu au marhite-hite amai songonima mangolu marhite-hite au na mangatton au. Ido sahatna
martua doakan natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hitasian bukuede nomor 205 ayat 2 dohot ayat 3. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sia todi parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tu mau na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banwatoru dung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naso watu dosani disima ibana pamimula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho namate au porsea di todi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hato paniala Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai nama dok mula mangolu dosogo daging ni halak naung mate doho dihangoluan nasora suda. Amin. Kor ina Rabu dungi diuduti manon museng kor ina Naomi.
Horas Madita Salukna Sonari Boy Mata BG Warta di Bagasan Minggu. Di halaman pertama Boy Mata Ida ya Minggu Sadarion Ima Minggu Pasa 12 Hon Dung Trinitatis tanggal 10 Agustus 2024. Topik Minggu Manadikon Neang Niroha Jalamang Yuton Dalan Hapatason. Di halaman pertama Boy Museta Ida pelayanan dohot nama kubasi di Minggu Dasar Darion. Di halaman paduahon Boy Mataida inganan pertangyangan hari Rabu dohot hari Kamis. Nama sado si pamasaon paborhaton sintua pensiun di Minggu Sadarion di kebaktian Minggu siang dung sipul pilihan patuluhon paborhaton ni Huriatama pensiun sian hasituaon inang sintua D5 buru pangaribuan sip sian wek 10 Obar tusi patupautado papungu pilihan patuluhon tujolo dohita di kebaktian pagi siang dohot malam songon hamuliateon ni rohata di saluhut pakubasion nasida di tonga-tonga ni huriata nasalilingon. B. Majakon situa di Minggu siang Sadarion di patupado pajakonon situa dung sipul paborhaton situa pensiun guarnasida ima situa Jimmy Lumban Tobing sian we onom 2 sintua rumit T buru pakpahan SPD sian wek onom. C. Nasorang di hari Senin tanggal sia Agustus 2024 di basa-basahon debatado sadadak danak boru di keluarga Amang Apri Maruhum Batubara dot inang Marisa boru na 70 sian Jalan Sekip Gang Sederhana nomor 7B wek sia sehat do dak danaki suang songoni nang natorasna. Titing neng marbagas titing paduahon neng manjalo pasu-pasu perbagason marihot si hombing anak ni amata si tuabe si hombing tubuh ni inang el boru silaban sian huta luban si parbue desa tapian nauli huria MI litong ni huta resort litong ni huta dot oroanna Emi Sumiati boru panggabean boru ni amang panggabean nahinan tubuh ni inang ha boru hutagalung nahinan sian jalan pembangunan nomor 55 wek pitu Uriah HKBP Siagul Resort Medan Opat Siagul. Nasida manjalo pasu-pasu perbagasan di hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024 di GMMI Litong Nihuta Resort Litong Nihuta. Saya di pasu-pasu debata manasida nanaing mamuka pardongan sari peoni. Titing paduahon. Neng manjalo pasu-pasu perbagasan David Ginola Gultum. Anak ni amang Dr. Andus Roger Gultum nahinan tubuh ni inang Melis Mawati nahinan sian Jalan Karya Masjid Gang Murni nomor 4 wek tolu Huria HKBP Siagul Resort Medan Opat Siagul dot oronna Yohane Lisnawati boru nenggolan boru ni amang Dr. Andus Marulop nenggolan tubuh ni inang Rosita boru siahan SH sian Jalan Gatut Subroto Pasar Tolu Gang Sekata nomor onom F Medan Huria GKPI Jemaat Khusus Cinta Damai Medan. Nasida manjalo pasu-pasu perbagasan di hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024 di GKPI Jemaat Khusus Cinta Damai Medan. Saya di pasu-pasu debatama nasida nanaing mamuka pardongan sari peoni. Titing parjolo naing manjalo pasu-pasu perbagasan Dio Epipanias anak ni amang Warto AS nahinan tubuh ni inang Soparlina boru Situmeang sian Jalan Surau Gang Bersama nomor 8 wek walu Huria HKBP Siagul Resort Medan Opat Siagul dot orana Renita Astrivo boru tambah boru ni amang Hongli Morris tambah
Tubuni Inang Lisnawati Boru Simanjuntak Sian Jalan Gaharu Gang Perdamaian Huria HKBP Glugur Resort Medan Utara. Nasida Manjalo Pasu-Pasu Perbagason di hari Kamis tanggal 20 Agustus 2024 di HKBP Siagul Resort Medan Opat Siagul. Saya di Pasu-Pasu Debatama Nasida Nanaing Mamuka Pardongan Sari Peoni. Ruas Nago mulai Minggu Sadarion nungagabe ruas Nago ma keluarga Amang bangun pintu batu Inang Riatin Nursija Boru Si Hombing Sian Jalan Surau Gang Darurat nomor onom Wek Walu. Mulai Minggu Sadarion nungagabe ruas Nagokma keluarga Amang Arianto Sagala Inang Boru Panjaitan Rabdot Opat Yanakon Nasida Sian Jalan Pabritunun nomor Siap Lonom Wek 10. Mulai Sadarion nungagabe ruas Nagokma keluarga Amang Darius Pangaribuan Inang Boru Nadea Rabdo 2 Yanakon Nasida Sian Jalan Priuk Gang Saurdot nomor 20 Sada Wek 10. Bunga Altar Naparadion Bunga Altar di Minggu Sadarion Sian keluarga Sintua Purba Inang Boru Munte Sian Wek Pitu. Goar-goar Nina berulang tahun di Bagasan Samingguan dimulai tanggal 10 Walu 1 tanggal 24 Agustus 2024 Godangna Tolu Pulau Nom Halak. Selamat ulang tahun ma hupasat tami sude parhalado suang songoni jemaat panjang umur sehat selalu murah rezeki. Tuhan mama masu-masu hatan di bata di nama ulang tahun Ima say dilehon matuho disubut roham jala di pasaut nasa sakapmi tersurat di Pesalmen 20 ayat 4. Di halaman berikut pemakaian gereja bunga altar dohot keuangan Boi Mata Ida di Wartanong Adong Dihita. Jemaat Nasak Marsahid Boi Mata Tangyakon Amang Inang di Bagastabe asa Boi hatop malum nas Persaiton Nasida. Mau lihat warta tambahan PA remaja Naposo Bulung HKBP Siagul dipatupa di hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024 maringanan di gereja masuk pukul 10 alu manang jam 6 sore. Jala dipangidodo tusude Erhan HKBP Siagul nas adong di ruas tabe asa madohoti PA RH HKBP Siagulon. Songonimas warta naboyu pasatami di Bagasan Minggu Sadarion mau lihat tema Horas. Kor Ebenezer Dungyen non diduti mamuseng kor ama Huria.
Papungma Peleata, Marede Mahitasian Bukwede nomor 248. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna
di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatane debata turpuk jamita di minggu tasadarion minggu pa-12 hodung Trinitatis sian buku nipoda sian Raja Salomo bidusia mamukamai sian ayat na perjulo tol hasro di ayat na paunopon songonom maridok takasma tapai hutihut nunga di pajongjong hapis tarani jabuna jalanunga di dak tiang nabatu si pitu-pitui nunga dipotongi pinahanna pamuean jala dipapang anggurna nunga huhut dipadiri mejana nunga suruh-suruan da buru-buru menggokot jolma di atas betul-betul ni hutai manang ise na tubuk roma ibana tuson tuganup na hurang roha hatana songonon Roma hamu pangakamu masya rotiku jala inum hamu sian anggur na hu papangi tadi kok kamu ma akka naneyang roha asa mangulu hamu jala ihut-ihut tamu ma dalan hapatason hido saat ni turpuki aladak sudi hamunat tuari ro Tugaraja tahun merayakan 17 Agustus ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia pa 70 tahun tak pola salara ulahan nuai ngate merdeka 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 tabudo kemerdekaan natari wilala tahun naro Roma hamu sudia saduhut tamu mangida na tabui hati sampai botari hitati tabudo ba gudang ko na dapat hadiah huida akadongan songonido ng kemerdekaan ni bangsa taon las doro hata ala sonoro na tari odo pe perjulu sahali di patupa perayaan kemerdekaan di ibu kota Naib Baru di ibu kota Nusantara jala sangat luar biasa dui sada program nauli disakapi pamareta tanggia ma kobar tu sakapi merdana tutikin yang roa tehe terjadi pemerataan pembangunan di seluruh wilayah Indonesia dukon ni ba tahalacot dong se di bagasan tahunon nate mar presiden ne baru mahita nga 10 tahun dah na sumar presiden ne baru hita bala laos duho may tatangya ko na tong tanggal 20 Oktober anon gatima presidenta ang giya ma buwan negara tao muse lam turinggan na tarlumubi menuju Indonesia emas tahun 2045 jala napatuluhon las dorohatan ang dibagasa tahun ope patu-pauta memulai di tengah-tengah ni bangsa tahun pemilihan kepala daerah provinsi bupati manang wali kota secara serentak di seluruh Indonesia nah selilingon merdeba-deba dope kan lengkon ngabui sahali serentakan non pilitota jadi dua mai tatongang memilih isi baik mana hobar si pilih tota bata pilih mah hati. Nah kadongan dakolani adong dosa adalah nerohatan waing di naung 70 tahun negara tahun marhite-hite akka naposo bulung gua teh pemuda di bangsota secara khusus na berkiprah di Olimpiade wa arong tulu medali emas hati jadi mabain negarata juara 2 manuang di Asia Tenggara jala urutan patulu pulusia huma di Sadok Portibion di bidang olahragai ima si Pedrik Leonardo
si Rizky Juniansah dohot si Georgia Mariska Tanjung. Datu luaka na poso bulungon mabailas do rohani negara ta jala mengangkat harkat dohot martabat ni negara ta di tonga-tonga ni Portibio. Sini mahitan waya kadonga mamerek turpukto. Dang murah nasi dah dapat medali emasi. Dang murah. Jala datung na nasi pani menang na beruntung. Alai ikon parhatutuot tado itu semua adalah hasil dari akumulasi doa, iman, kerja keras, konsentrasi, pola pikir, pola makan, do itu sih kan? Hadang buhi gugu mangalangit tong. Pola komunikasi dan relasi, manajemen emosi, dohot dedikasi, tu sudah kena pinatupana. Dengan latihan yang sangat keras. Gabi bui nasi dan nomor sada di Sadok Portibio. Akadongan nanangido ta argani tu pelido. Begitu berharganya mahkota. Walaupun itu berupa medali, tapi kita katakan sebagai mahkota yang sangat berharga, yang sangat mahal. Bahasa bui dapok nasida tarok nakin karena benar-benar punya iman, punya doa, punya kerja keras, konsentrasi, pola pikir, pola makan yang tetap dijaga, komunikasi yang dijalin dengan baik dan sebagainya. Akadongan nah holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus songoni ma ngulu ni halak yang sudah benar-benar bersengaja untuk memperoleh yang berharga dalam kehidupannya. Jalaido naik sunggul honon turpukon naik tu hita. Asa sudima akan aporsea bersengaja memperlengkapi diri di sude situasi, di sude partikian, di sude kondisi. Asa boi dang holan bertahan hidup di tengah-tengah ni Portibion. Alai asa berjaya dan berguna bagi semua orang. Akadongan ido na pinangido ni turpukon dang holan asal mangulu alai taida madidok panggalangon ni hapistarani ternyata orang yang memiliki hikmat na takas mengarade dirina asal apotan bisuk di tonga-tonga ni nguluna songo pangaradion ni halak na marlubba di olimpiade umma perlubbaon na songon halak na berlomba lau madapot mahkota ido perlujungon na persitutuon na di paradi diri na macay takas asang giat boy marguna ibana tuak kana humaliang dada holan asal mangulu taida manakin mulai taringot ya kamang kainang di tengah-tengah turpukton kita sebagai orang percaya diinginkan supaya menjadi pribadi yang beriman, yang tampil dengan tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, tahu tuh elastis, gedel, dang ripong, ate, nuaing, aku udah ngakana poso tahun, badang elastis be mengadu pihak kana masa. Dang gedel be alay nga ba ngaripong ripong gampang patah alay nueng kualitas ni panguluan na elastisido menghadapi segala kondisi segala situasi dan kehidupan dari tengah-tengah ni ngulunon dia boleh tampil eksis dia boleh tampil baik jalabah kadirok kualitas ni ngulu ni halak na porsei na takas mengarade dirina asa dapotan bisuk di tengah-tengah ni ngulu na siganupari dakolan asal mangulu dakolan bertahan hidup tetapi dia mampu memberikan harapan bagi orang lain meningkatkan sukacita bagi orang lain
Ido nang na pinaingot ni Raja Salomo kadongan asa tajalahi, tatuhori, talului habisuhon habis tarani ay molo ngadapotan bisuk jolma urang mah kekuatan na bui taridas yang nguluna. Dia akan mampu membuat rencana hidupnya untuk lebih baik. Tapi mana kini turpuk tau didok nunga di pajongjok kapistarani jabuna. Nunga di dak tiangna betu si pitu-pitui. Nunga dipotongi, wah luar biasa. Dia mampu memberikan satu rancangan atas kehidupannya. Aino aing na gudang jol marangi boto, ahau lo mu marsugut tu dia ho, ima da mamerengi si main ne mana. Ia sadarion marhua ho, batok mama mamerengi si ne mana. Dia tidak mampu lagi membuat rancangan terhadap kehidupannya. Dangi boto be. Anggo sonai suru, dangi boto mulai ulaon. Anggo sorang nai libes, dangi boto. Makariju-karijuna kan. Itu orang dangi boto be. Si jamonna dangi boto. Tapi orang yang punya hikmat adalah orang yang mampu membuat rencana, orang yang mampu mengkalkulasi. Omma siulauku sadarion duk sidung yan non tu sama au seni amma muses jamauku sogot on ikon sayon di bagasa mingguan ikut sonom maulon nami. Itu dia itu halak na dapat bisu. Jadi dirok pajongjong jebu adok tempat adong inganan dakolani dirok do dia memiliki persediaan makanan yang cukup adong ternak pinahanna nunga dipotongi pinahanna pamuean no baga mau nate no mok dipapang anggurna bukan hanya dari peternakan, dari pertanian juga dia cukup adong persediaan dakolani halak nabi suk didok nakin dia akan mampu mengundang orang lain menikmati apa yang ada dari kehidupannya. Jadi anggo halak nabi suki sangat luar biasa. Buido dayun ni halak perbui ni nguluna idonna dayonna ala yang guna oto do ang guna bodoh ba terus mon mengeluh terus surangan dang boyon mebelas rohani donganna meruaron dia akan merusak bahkan merugikan kehidupan orang lain. Tahu ini dia mengulut taisi kalau nama susah nguluni halak tang buy mabelas rohani donganna kalau nama manusai mon tunatorasna pe manusai mon mabeto uluna meruang se hanya memikirkan kebutuhannya saat ini pun dia tidak mampu dan mampu idohot memikirkan ahadu akibat niulahna. Soalnya saya taruh kunyak kadongan dia hanya memikirkan bahwa sa adong isi weno tokin nae so pola pikiran ni danguli memikir horupani donganna mulai takui karetana bahaman no perjewi dak kayak pikir bene dah mulu ibu ani mana gabe lawi bana mar membegal di dalanan so pikir honni bana manang na buana toras nian no mulu mati denak manang na col mana tangi pikir bene sadok buijo kebutuhan nasi satu kinon terpenuhi. Imana ginuaran nasi tabiak kamangkai nang mental tempe magwari hati mental tempe. Om masih pasidingon mulai nak di topi ni minggu ta sadari nak kamangkai nang menadikon yang niroha jalan menghutot dalan hapatason membuang kebodohan dan mengikuti jalan pengertian. Kamanginang na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus solat nari takas nang dohon turpukon mari mendesain kehidupanmu supaya benar-benar berguna memperlengkapi diri dengan segala situasi dalam kondisi apapun yang terjadi dalam kehidupan ini supaya kita tidak hanya bertahan hidup tetapi
menjadikan hidup kita berguna, berarti bagi sesama kita. Hakka manginang na hinakulungan itu hatta Tuhan Yesus Kristus sadarion paborhato tama inang situa di 5 buru pangaribuan memasuki masa pensiun. Melihat tema di Tuhan ni nunga marguna ngulu na sida na say laon nai di tonga-tonga ni huriat taon di tonga-tonga ni ngulu na si ganupare. Say di parar tuhatta ma gugu na sida marparbue hobar tulomo ni rohan itu hatai. Akup ni laos di baga sasadarion pasahatot taro tohonan hasituau tudongata lamang sit calo situa lubatuwing di son dohot hala inang calo situa buru pakpahan naik takas tohonan turpukon sotuk somarguna ngulu mutu julu ala dipaingok do dului hamu mahabisu honi asa marguna merlaba huriat tahun nang maju hamu gabi parhaladona so tung gabi situana mabaik kamaulon alai jadilah penatua yang memberikan solusi-solusi terhadap hamaulon hido nanek pangidoni nang hatan itu hata nak tuhita di bagasa tikyo songonido nang pasahaton tutulu halak ruas ni huriat tanay baru di bagasan minggu sadarion gabi ruas nagok ala nang dijakon huriat tahamu akamang kay nang say gabi ruas na marguna mahamu di tonga-tonga ni huriat tujuluan ni arion unang gabi holar ruas na manabayarsak na mabay si taonon alay gabi ruas na takas palubakon akahamaulo na masa di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni masyarakat mahamu songoni manang tukurama di tonga-tonga ni huria taon ngadu jalakon nomor situ tu mangaradi dirina tu tanggal 25 borha nasida tu TPRI dohono mah selamat menjadi saksi Kristus. Hendaklah persiapan kita yang luar biasa dilihat oleh Tuhan menjadi berkat bagi dunia ini, bagi berkat bagi pemeriksa TVRI dimanapun berada nantinya. Marsangak magwarni tu hatta marhiti pakkubasyo muna tu juluan ni arion. Jalana parpu di mana yang dohono turpukona kamang kainang khobar tu topik ni minggu tay dohot epistel noktazahan akin kita mempersiapkan diri kita untuk meraih mahkota kehidupan dakkolan ngulu di tonga-tonga ni portibion dakkolan marguna di tonga-tonga ni portibion alai na margama parsiduhut kita dapota di hangolua suku na saliling-liling nai halak na marbisuk hudok di pertangyangan adalah orang yang selalu ingin meningkatkan kualitas kehidupannya supaya dia bisa menjadi imitatio Christi, menjadi peniru bagi Kristus. Ngulut di tonga-tonga ni portibion, kita harus pada akhirnya menjadi sama seperti Kristus. Ketika kita mau Kristus ada bersama-sama dengan kita dan kita berada di dalam Kristus. Mulu saya tok-tok kita makka mau lihatehon pengorbanan pakokopon itu hatta Tuhan Yesus Kristus di hita naung mameleho dirina didok ibana do si panganon na tutu pamatangna dagingna jala mudar na ido si inumon na tutu alani hudok do nang di pertangyangan penak tu hita saluna kamang kainang jangan sekali-kali melewatkan kesempatan ketika undangan dari Tuhan untuk menerima perjamuan kudus di tengah-tengah gerejanya. Jangan sekali-kali meninggalkan perjamuan kudus karena melaluinya kita hidup, Kristus hidup berada di dalam diri kita dan kita berada dalam Kristus. Macayarga situ tudui akamang kainang. Unang sona tarukonina selingona tong ayulo do
na 2 minggu tik-tikon tu minggu nang tanggal nasaon patu-pau tadu ulau na bedia ditong-atongan ni huriat tahun na kalau saya amen mengulut jo hita satokin lau patu-pau tadu ulau na bedia na mulu 300 halak per minggu tinggal matong 125 mana 150 ngagudengi nah singa itu dia lau betor cicing mulak sobino to manang nahan ni dunia tu jebu kira na marga mana jebui siena para diri rabdoh di hanguluan na saliling-liling mai akamang kainang halak na marbisuk adalah orang yang tahu menempatkan diri pada posisi yang paling tepat na margaido toktong diulului jala diulah di tong-atongan nguluna parsidoh mahita disi gabiak kana marbisuk di tong-atongan ngulun tabi amin martangi kita mau lihat luhut puji-pujian mau sabaho kami Tuhan di bagasan minggu sederion di hatam nama makulingi kami asa tuku calahi kami bisuk nasiak koi ay huboto kami bisuk nasiak ko Tuhan takas dui marharorowan sian biar mida jahuba atong selos mahami biar mida hori tong atong ni perdalanan ning ulu nami setung dapota bisuk kami natakas ali Tuhan bui mengeradi diri nami marguna di tong-atongan ning ulu nami di Portibion marguna kami tu akarongan nami marguna nang dia dopamu akup ni dipakulingi horo kami asa toktong ali Tuhan upadau kami hawoton asa unang gabi halak na mabayan hasusah kami di tong-atongan ni ngulu nami di tong-atongan ni Portibion bono nami matuhan marhiti tangyang nami asa saingani kami toktong marhiti-hiti todim to di perbadian na mengaradi diri nami songon hapistara doh bisuki na naing patupa panggalangon songoni mangulu nami Tuhan padiri dia dupanmu kuwa kami nang ina nami na posom situa di 5 buru pangaribuan naung mameleho diri na tiwa dupanmu di bagasan nguluna noai Tuhan khobar tuah katuran ni huria nami komacoh mana sida sianulaun hasituau di tong-atongan ni huria mon nuwa dipilihon ni nami nguluna tuah dupamu para ramai jala posro hanai pasu-pasomu kana pinikiran na niula ni tangan guguna merperbui tuah ka tikin na roh jala tung di idaho naung takas merperbui ngulu nami para ngulu ni nami para romu mai gabi hamolatio jala puji-pujian hasanga po di kuaramu urun nami do nang dongan nami na naing majalo to hona kasituau di bagasa sederion Tuhan para remana posomo jala pergugui mangula di tonga-tonga ni huriam holam mangula akkaulau nadinggan jala laos pergugui na sida mangotapi akkaulau na hurang denggan na so pola rikot ikon patupaon na sida samarguna na sida di tonga-tonga ni huriamon marguna nang dia dopamu song liman nang ruas ni huriam naung gabe sada parsaorak kami di tonga-tonga ni huriam hakai bisi ya gulon nunga gabe ruas nagok na sida tulu keluarga di bagasa sederion Tuhan ho matoktong na padirihon roha ngulu nini karuas ni huriamon takas Tuhan gabi pasu-pasu unang tuak kana humaliang marguna na sida di tonga-tonga ni keluarga marguna na sida di tonga-tonga ni huriam gabi dongan ali Tuhan laho patupa akan nadinggan di tonga-tonga ni huriam tuak katiki nanaing roh atau kubuak kami mangulu nami sai padiri mahami Tuhan khobar tulomo ni roham asa saya tok kami di bagasak ko jalaho di bagasak kami kebisahat kami Tuhan tu hanguluan na pinaradim hangulua saling-iling nai dia kana porseya diho satu ho mangulu nami tangi ho manatang yang nami kalau di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami maratang ya kami amin. Dorang so tapapungu peliata kamang dot inang adong sautik pabohon nami tertinggal di titing ni huriata ima di hari Kamis tanggal 22 Agustus 2024 PHD lansia di huriata masuk pukul 10 WIB alani tu sudia kamanami nanami lansia asaroma hitam adohoti parpungwani
Taparade mapeliata marede hita sian bukwede nomor 664. inang ada orang so masuk kita tu ulaun paborhaton inang situata alani tada makamula tehon sude pakobasion inangon di tonga-tonga ni huriata saleleng mangula ibana alani tapasahat makamang doat inang marpeliam mahita tujulu tapasahat ma di bagasan ias nirohatta marede hita sian bukwede nomor 14 ayat sada dohot udutna.
Sumaitan waing ku acara paborhaton pensiun marede maita sen buku data nomor 504. Kadongan namar pungun waing di bagas joron itu hataon di julota don waing imainang situa di 5 buru pangaribuan SIP MM nungari wahina sida tiki pakku basionna di huriaton nama cohok mana sida waing sian pakku basionna sida di hurion alani tamado pasahatota hamolation ni rohatta tu debata naung maju madongani dohot patauhon nasida salilingon lahu mangulahot tohonan nasahat tu nasida aku ni unedo pasahatot tamauliate tu nasida naung makalujahot jala makarosopton akarumang niulaon di huriaon adorakso tapaborhat nasida lahu pensiun maceulido mono tabigi majolo debas yan akkaulaon nasida saliling marhubas di huriaon jinahahon ni sekretaris Suryata. Ujawab kami sejarah singkat pakobasion ni inang situa delima boru pangaribuan SIP MM tubuh tanggal 10 Juli 1950 sia majalo tohonan hasituaun tanggal 15 Desember 2010 tulu dung majalo tohonan nasida marhala doma di wek 10 aktif do nasida di rumang ni Aka Sihubasan di Huria HKBP Sayagul Resort Medan Opat Sayagul gabi ketua seksi kemasyarakatan di 2 periode sian periode 2010 sahatu 2010 lalu di Ulutima
periode 2010 sahatu 2020 jala laos diututi sahatu tahun 2022 alatongon masa pandemi COVID. Saya Tuhan ma namar nida naniula nasida gabe hasangapon di Guarna. Urutusi tabigima surat keputusan pensiun nasida. Hujahau kami ma ima SK pensiun dohot piagam penghargaan Sian Distrik 10 Medan Aceh. Surat keputusan nomor 23 garing SK garing SA garing RM.4 garing D garing 10 Romawi garing 8 Romawi 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Sei Agul Resort Medan 4 Sei Agul menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan dan peraturan HKBP tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan Huria Kristen Batak Protestan Dung Amandemen Paupaton bab 9 pasal yang ke-43 poin 6.6 halaman 194 tentang pensiun penatua Huria Kristen Batak Protestan HKBP. Memperhatikan usia penatua tersebut telah mencapai 65 tahun. Memutuskan nama Sintua Delima Boru Pangaribuan SIP MM, lahir tanggal 11 Juli 1959, ditahbiskan tanggal 15 Desember 2013, pensiun tanggal 18 Agustus 2024. Demikian surat keputusan ini dikeluarkan sejak tanggal ditetapkan dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Ditetapkan di Medan pada tanggal 18 Agustus 2024, Pendeta HKBP Sei Agul Resort Medan 4 Sei Agul tertanda Pendeta Suwardi Aruan STH tertanda tangan. Kami bacakan piagam penghargaan dari Distrik 10 Medan Aceh. Pareses HKBP Distrik 10 Medan Aceh, piagam penghargaan diberikan kepada Sintua Delima Boru Pangaribuan SIP MM, ditahbiskan pada tanggal 15 Desember 2013, menerima pensiun pada tanggal 18 Agustus 2024 pada minggu Minggu 12 Dung Trinitatis. Atas pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas pelayanan Sintua di HKBP Sei Agul Resort Medan 4 Sei Agul, ditetapkan di Medan pada hari tanggal Minggu 18 Agustus 2024, Huria Kristen HKBP Pareses HKBP Distrik 10 Medan Aceh tertanda tangan Pendeta Henry Napitupulu MTH. Hamungin nami nang Sintua Delima Boru Pangaribuan SIP MM kobar tuaturan do peraturan Huria Kristen Batak Protestan nunga digohi hamu pajuan nasahatu hamu marhubas di Huriaon nama dok mauliate do Huriaot tu de bata na patauhok kamu marhubas kobar tu tohonan dok sahatu hamu tulus do hatan itu hatan nama dok sahat ula tohonami na tamado pasahaton nak kamu leteon ni Huriaot tu hamu siala saluhut na pangulaw muna na salilingon di julon itu hata anggia mamarparbui na tonggi na sabakobasyon muna gabi pilihan na khusus di julon itu hata jala makorhon hagagad dan ibilangan ni naporsea dohot hatutugu ni haporsea di saluhut akan na hinubasam muna alani martangi yang mahita ali di batanami nagok asi dohot holong ni roha
Rodo hami tu adupamu lahu pasahaton hamolation ni rohanami jala pangurupio siala pangurupiomu dina posomon dina nami situa de 5 boru pangaribuan SIPMM ai di parar jala di patauho ibana marhubas di huriaon nunga sahat di ula-ulaon na pinasahap mi sai gabi wam na hutsus manasa pakobasion nasida di adupamu jala bahem maramos jala tonggi perbu ni pakobasion nasida nasai laon patugu haporsial doh pakirimon ni ruas ni huriam naung madai pakobasion nasida asalam makirim Tuhan uluan nasa liling-liling na nang naposomon na mamuka sadarion macohot sian ulau pakobasioni sahat tuho jala ramoti manasida unang alang asini roham di nasida asa marulupulup nasida sahat rodi ujungna madai dengkan ni basam tangi homatang yang namion ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alisi tua de 5 boru pangaribuan SIPMM mardongan pos ni roha tu debata ama anak dohoto di Purbadia hupabor hat kami mahamu mamasuhi masa pensiun di pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai mapakubasyo muna sa lilingon say diramoti mahamu madai hinauli ni tiki pensiun tuak ka ari nanayang roon amin. Di sono pasatami ma SK pensiun ni ala inang dohot piagam penghargaan na pinatupan ni distrik 10 Medan Aceh. Marede hita sian buku data nomor 470 ayat 3 dohot ayat 4. Tatama tu na pasato tohonan situa marede hita sin buku data nomor 672 ayat sada dohot ayat tulu di ayat tulu Romahamu 7.
Pamolya kadongan na sa huryaon, di dahamudo nuaing dongata na jongjong dison na tapilit bahe situa di tonga-tongata. Naing Panginoon na sida mapasu-pasu siya tuhatay, asa margugo na sida mangulahot tohonan na sida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa. Naparjulo, pangulan ni huriya na sida mamata-matahon na karuas na pinasahat na sida. Dohot mangaramoti parangin na sida. Molo di boto na sida na hurakture parangin ni manangise. Ikon paingoton na siday. Manang pabuon na sida tuuluan ni huriya asa dipature. Paduahon, maddas-das ruas ni huriya tu parmingguon. Dohot manakasi alana ubahen na soro. Patuluhon, maddas-das sudut na poso asa odop rotu parmingguon jala makarikoton parbinotoan. Paupaton, manikir akan amarsahit jala paturehon narikot tu nasida dohot nasa natar patupasa alay narumikot pasingoton hatan debata tu nasida dohot tu mangnya kosa. Palimahon, mangapuli akan amarsak paturehon akan adangol dohot napugus. Paunopon, manugunugu akka parugamon asing dohot akka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Napapituhon, mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Ope, hamuna hinaholongan naik takas boton nami burju ni roh hamuna mangaraduti ulau kasituaw ni. Di bahenia lusi hamu mana husukut tonotu hamu. Na perjulo. Naolo do hamu mamarange ho parange na tama di julo ni debata. Do di julo ni donga jolma. Paduahon. Naolo do hamu majalo ulau kasituaon songon na kupajuzor odek tu hamu. Na patuluhon. Olo do hamu mangaradoti sudesian nasa roha doho sian nasa gugumuna. Khobar tu hata ni debata. Molo nauk sadaro hamuna mangului saluhut nai namar padam mahamun waing diadupan ni debata doh dijulu ni dongan napungu di son dok hamuma alus patuduhon panguluyom muna. Atong masih jalangan mahita pabohot ni pada munai jala pabuana ulu rohamu mangulau-laun ni debata rap dohot hami. Ali situa Jimmy Lumban Tubing kupasahat matuho tohonan hasituaon di Huria Kristen Batak Protestan Seyagul Resort Medan Opaton sai dipergugui jali patau Tuhan debata mahamu lahu mangulahon ulaon nasahat Tuhamu alai anggo situa sadok naso jadi hasurahan naing masongot juara bagas ni debata unang siula roha-roha, unang parpiri-piri, unang sisobur tuak, unang perbada, unang parpangomoan sian nasoture, Titus sada ayat itu. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Sai diramoti Tuhan debata amani tu hatta Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di porbadia lahu mangulahun ulaon si hubasan nauk pinasahat Tuhamu asa marsangap Tuhan debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin.
Ale rumiste buru pakpahan sarjana pendidikan. Wasaat matuho tohonan hasituaun di tonga-tonga ni Huria Kristen Batak Protestan Seyagul Resort Medan Opaton. Marhite guarne bata ama doh guarne anak na Tuhan Yesus Kristus doh guarne to di porbadia di patau mahamu maulahon ulau na pinasahat Tuhamu. Na so patut perbeda-beda angko na poso ni Tuhani. Alai tama basar maradupos saluhut malo mangajari benget manaon najat 2 Timotius 2 ayat 24. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Sai di parrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di porbadia maka burjuhon ulaun si pasanto Tuhamu di bagasan sadarion asa marsanghap Tuhan debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Selamat ya. Belum. Yuk. Hamo kadongan na di huriaon jako kamu mana sida di bagasat dame sudi mahitaon manggugu tumangyak kon nasida asa majadi ulaw nasidai kuhut makorhon hasangapon ni tuhata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata manami na di banua gijang mauliate marohanami tuho alan yasni roham diak kadongan namion saya tabai matu rohana sida akasida lehon itod di perbadia asalam maroha jala margugu nasida mangaraduti tohonan nasahat tu nasida asima roham dohot di sudi ruas ni huriamon asalam khotha porsiaun nasida bi jala lam ture parange nasida mangihut toko sungguli marohanami asa masih haholongan unang adong si picangod di hami aslam rarat harajaumu jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Mulak mahamu sahat mahitan waing tu nama dokata na perjulu hu pasatami mak kesempatan dohot tiki tuna pensiun ala inang situa di 5 buru pangaribuan SIP MM 7 lo maham. Horas madihita saluhutna. Horas. Menutupi agak jang hatakon. Terakhir sekali saya bicara dan berdiri di sini sebagai situan perhalado. Sekelumit perjalanan nami di hasituan nami huri mangihami ada 3 fase. Ada 3 fase. Fase pertama sewaktu kami menjadi calon situa masuk tembus masa hatu na ditahbiskan songon hala irangon waing doh amang. Ima fase pertama ngahulalui kami puji Tuhan dengan segala sesuatu yang ada di dalamnya, pengalaman ataupun berbagi segala sesuatu tentang perkatayon doh program huria olak nina tolap huwek kami na huboto kami sudah kami lalui dengan sukacita. Fase kedua dia mulai ditahbiskan satu kisi sonarion. Ima fase kedua ngahulalui kami bei depas apala di tikion. Nah fase ketiga adalah fase setelah tikion satu pajuan di Tuhan Tuhami. Nah tarisada di tiki mertinggal hata hudoko kami donang di parhalado di persermonan terakhir kami. Nah hubuat kami di si hurenungkan kami satu hal bahwa molo buhado tutu mulu didok malu parhala dui melekat dui di diri ni seseorang alai Muhammad tutu
sahat doulokku tohonaki sahat tuna Tuhan memanggil, hidup rohanami akan kita lakukan, akan saya lakukan jalatang yang muna hupangido kami mendukung kami sungguh dukungan muna tu pangulon nami nasililungan. Napadua ho pasahaton nami do bahwa sebagai renungan di kami dan mungkin untuk kitab mun secara bersama-sama. Tanggal 10 Juli 2024 genap usia nami 65 tahun. Jadi sahat tutikion usia nami adalah 65 tahun 1 bulan 1 minggu. Mulai dihitung sekitar 23.000 hari 673 hari mangulukku dilihat Tuhan. Mulai kita hitung per jam dan binoto be menghitungi mungkin sekian ratus ribu jam. Alai nagabe boy hupikiri hami inang dohot tamu amang unang jo mekkel jo adong na senyum hubereng. Unang melilikuan non unang butijo. Mohon maaf majo dihita. Jadi nahubereng nahuboy huingot tami di 2 Petrus bidutolu di dok setahun 1 hari bagi Tuhan, 1 hari bagi Tuhan sama dengan 1000 tahun bagi manusia. 1000 tahun artinya sonari usia nang hudalani kami 1000 tahun mau on 10 tahun, on 15 tahun sekian. Ikon sampai dalanan nami dope 100 on 15 tahun naik asabui gabe 1 hari Tuhan. Molo didok 1 hari, satu hari bagi Tuhan 1000 hari dihita. Mulu hitung-hitung di 23.000 inak kiningan. Ternyata saya menurut hitungan Tuhan baru beberapa jam saya hidup di bumi ini. Kurimangi madiriku 10 sekian tahun mengula di ASN sampai saya juga dilepas pensiun dengan sukacita. Alai apalah hurenukom beberapa waktu setelah diresmikan di bagasan warta bahwa sana kami akan dipaborhat pensiun di tanggal 10 Welu. Huhitung tanggal-tanggal lain. Artinya baru beberapa jam kita hidup di dunia ini. Hitung kamu nabi nama jo menurut perhitungan nahu pasahat taminakin. Jala rimangi hamuma tarimangi mahurimangi do diriku. Apa yang sudah saya perbuat? Belum ada nak kiningan namang setabi penghargaan set distrik. Saya merasa belum apa-apa. Saya melakukan sesuatu hal yang baik pun di hadapan Tuhan. Saya hira na sumararga do pengulukku bilala na mangulahon tohonakku. Danga dong kopi amang dainang napatung deng gasing otomuna di pangulahku menurut penilaian nami. Alai bersukacita duau di sude dukungan dohot na AHP na babain kami gabeboy melampaui hari-hari saat tutikyon mauliati madi Tuhan. Hitungan jam hanya beberapa jam. Nabuhi buat kami mesti hurenungkan disi terlalu singkat waktu itu. Alai didok di Galatia 6 di ayat tabereng manon ayat welu do moro sosalau manginang satu keringkaman di bagasan kehidupanku nah boto kami bahwa didok debata atong bicara di hari dope taulahom manadenggan atau bicara di hari dope taulahum manadenggan. Beberapa jam lagi kita untuk hidup kita belum tahu. Alai oddo sidohonon nami, mari kita melakukan yang terbaik untuk semua orang, untuk siapa saja tanpa membedakan mau tuna daksa, tuna runggu, tuna wisma, tuna apapun segalanya itu. Gabe contoh na baik mahita di bagasan pangwaparungguata tak karena kesimpulan terlalu singkat waktu untuk berbuat baik. Hidup rohanami napatuluho pasahaton nami do dihamuda mangdainang apalagi minggu siang mau pasahaton hata terakhir di sebagai perhaladu aktif tu baik tu sekolah minggu baik doh tu sude maradu sude hamu hahaangi doh napinaribot pe di sude dukungan muna bodora dohonon nami terutama masian we 10 inang situa SR boru hutagalung inang situa boru naibaho di wek 5 inang amang situa di 5A mohon maaf amang situa Charles dubatobing nama kobasi kami
Itor sigop marsuru pajait pandejait lauma majaiton jubah nami rotuson mengukur kami dukungan moral yang sangat baik nahu filalah kami baik pribadi. Jadi orang nami maca gurang gope na sohagwara kami termasuk ma dohot inang situa tanang pidda syakuriaon inang situa boru lubatobing gudang do nahuingot sian nasida. Begitu diwartahon au hari pertama itu menjadi calon situa au rosian merminggu itiki tori haul nasida di haul jala di mai cipiki hata nasida madok sampai huingot do satu sonari mau lihat mari Tuhan nyagabi ho ditik-tikot gabi calon situa hape udah kutadahian sebetulnya inangi tiki mulu dong keluarga nasida di son merhite keluarga nasi dan naro merminggu di son pasaton nami doa salam hangat kami untuk inang itu. Nah selanjutnya dohono nami ma dohot tusude khususnya wek 10. Hidup roh nami mace gudanggo kesan naboi talalui bersama dohot ama situa doh inak situa di si adongo patami hidup roh nami akan wadang ganita ulahum mai. Kemudian tuak kadong aku perhalado na naik tinggal honon nain ma habison ditikyon gudang tutu di persauratan nahurang lubi pangalahonami cara nami doh makatai doh cara tindak ngami akan ada gani maingot tamu lupa kamu ma na salai. Kemudian tusude hamu beradu tusude hamu yang spesial buat kami itu wek 10 dohot sude tahe meradi sude anak sekolah minggu dohot sude ruas ni huriah HKBP ya gulon nang mendukung kami di pelayanan nami satu kami taripar satu sadarion boy diberangkatkan untuk pensiun mau lihat ma di parrohamuna doh di dukungan muna tu kami suak songoni dodohonan nabi bahwa dang adong naso salah nahulah kami dak sikop sude jala Tuhat tamana pasi koponi saluhutna mau liate ma dihamuna kana tua-tua nami sigat jangu rumah hita saluhutna denggas sude akapino parmuna denggas sude akaruas ni huriat tahun jolma na maju jolma na takut akan Tuhan. Sehalinai mohon maaf matu hita saluhutna secara spesial dohonokku do tuhalak kamang mau liate ma dung di pasata mutol hasami itu pensiun di Tikyon tuhamu secara khusus dohonon nami ma tuhamu amang dohot inang pangula nago tikki di son tuppe solilinggo pe parsaurata di huriaon tidak rohanami ngaboi di rasahon taharasahon bersama songodiero sebetulnya karakter rami di karakter rami nahurangi amang dohot tamuinan kami mohon maaf masih aminam mahita jalak kana dengganima ta ingot tujulan tuhat teman nama masu sehalinai mau lihat madinasida ketika saya mendengar lagu ini saya terasa nomor 14 itu adalah toddiku di berbagai kegiatan nahu lakukan ancaman yang sangat luar biasa dan bertubi-tubi. Nah sohya pola di son ne dakku di son dak yahu buat tua KICP saya tutup sendiri boyau lepas ya ni itor huingot sude molodunggu hede honon nomor 10 tahun saya merasa ya Tuhan itu ternyata kuat. Melihat tema dihamu naung dibayar pada dehon lagui mengantar kami untuk pensiun. Sehalinai tuhat taman nama dongan hita saluhuna horas mahita anggia emak di masa pensiunon boy dope molo kaperlu dope adong na sumbangan pemikiran na boy kita sharing untuk memajukan huriata saya cukup siap untuk kita bisa sharing. Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di hamuna saluhuna horas mahita saluhuna butima. Mau lihat tema nang dinang namang ihut aku pasata mi matiki lau pasaton hatasian sahalak situana ibaru majalo tohonan alai rak mahamu tujulu.
jalo sahali hami madok mauliate tutu hatta Yesus. Nahu parsangapi hami amang pendeta resort, inang Bibel, inang pendeta Susi, sude amang dohot dainang parhalado ni HKBP Siagul, dohot sude ruas HKBP Siagul, terkhusus W6 HKBP Siagul. Mandok moliati do hami di salilingon hami mar learning sebagai situa gudang do masukan di lian amang pendeta resort inang Bibel dohot inang pendeta Susi dohot sudi amang dainang parhalado dohot ruas tu hami asa dinggan hami marsiajar menjadi parhalado ni Tuhani di gereja tahun naposo dupe hami di bagian hasit tua onon mangido hami tu amang dainang sude parhalado dohot tu ruas nami dohot tu amang pendeta resort inang pendeta Susi dan inang Bibel tetap ajari hami asabui tetap hami mangula di gereja tahun dohot di we onomon tanya ko kamu hami asa margogo hami menjadi pelayan Tuhan menjadi hatoban ni Tuhani di gereja tahun. Semoga HKBP Siagul semakin lebih baik ke depannya. Songoni mana hudok kami kata nabui hupasat kami tuhita sudina narad hadir di Tikion maulea tema di Tuhata Salom Jala Horas. Madati Marina Sida songni upasata mematiki tu sahalak cen ruas ni huriata hala amang di jisi mamora lao pasahaton selamat pensiun jala majakon sian ruas ni huriata tu situana baru majala tahunan tujuh mamang. Di habu suri pangulan hurian nami songoni ruas ama do ina do sudah tanapuri gerejon parjolo ma pasat kami harus parita sudah selamat minggu Selamat hari Minggu. Maulia terus semangat sebetulnya harus pagaji dohonok kube karena habis waktu alena posono ni do nami do di hamu amang palita nami palita resort saya patin palita Suwardi Aruan STH pinang namin palita profesional palita Borda Petipulu STH Lasoni inang Bibel Pro Bursa Boser Lasoni menang dihita terlubo di hau paula duhuria nami nadong di HKBP saya gulon Lasoni mari sudah hita ruas di huria HKBP saya gul abado ina mau lihat baru tutuhatai alana dilihat do itu hita boy berpugu di bawah sadarion itu berkat dari Tuhan. Tadi kalau kau jauh tadi kalau kau lebih begitu berpulison. Lama jalu berita asadong bohal di patodiota. Itu harus kita ingat. Sonari bila kesempatan Tuhami lawan sahaton hata power fatol inang situa delima pangaribuan sarjana ilmu pemerintahan MM lahat pagkakoro di dua situa na siya olom. Parjolo ba ilang pasat kami tu habuday ng lulmaw. Molo siya segi de jure pensiyon kami siya huryoton. Alay, molo sa kami terutama siya 10, maafo sa 10 kung apa do wakil lain sa labita. Sa banyak yang kami timba si pengalaman siya hamulang. Sangat banyak. Sebetulnya lewat terang audo hira menggait inangon dari situ di Siagul Allah bareng aktivitasnya masa gudang di dinas perindustrian kasih bertemu jadi mulia tema dipraktekkan di 10 terutama dan di huriat tahun tunap di antara kita banyak yang terima konsep-konsepnya karena terlalu tinggi barangkali udah berkorban padi ini harus pengurungan dah pada buku. Tapi itulah faktanya.
Pengetahuan itu tidak bisa disimpan, harus sampaikan. Diterima tidak terserah. Jadi boleh atau yang enggak di pengelolaan lembuna mestilah sarhadami. Ngudang akan dasar-dasar. Sana pilih upir kami kan kerajinan terutama. Sangat rajin menemui akar ruas. Jadi dohon lama, pada inang dohon nampi hamuda. Akan pengelolaan lembuna itu huriaun, terutama 2010. Dekeni sebulan di ura di pinggir pasu. Lupa masuk hatta hamu satu lepen susu dari on. Setiap bercuata betul hamu ulang pasu-pasu. Tu dengan penghuria situa satu situa. Dia ada dua inang dah masalah serhan nami. Karena bagaimana ini pengabdian. Aidang edetelakin lang mengharapkan sesuatu segera jauh. Hanya pengabdian. Lalu tiki, lalu roha, tidak bersedia, monggo. Ini duri atau dah. Ikut dah bersedia dah kita. Jadi pas bawa peminang, pas roha nabi kamu, mengulang bahamu. Satu tata sekali seruas. Orang gabe penghalak kamu di uluata pendeta. Dari situ uluat duri atau. Ikut ingat harus uluan. Yang kedua, mau khusus kita dan berterima di hati, jangan sampai hati, jangan, tidak boleh. Simpan dalam hati. Lain kali usul kita itu diberikan dengan baik-baik. Kita terima tidak apa-apa. Itu biasa antara hubungan antara pimpinan dengan anggota. Tedohon namanya, saya bawa bangda, yang namanya, dua lokota. Duku kamu masuk ulau hurion. Unang nauber kami sada. Mau lingga pekatulisan. Unang sebar-sebar di luar-luar. Itu kurang enak lagi manusia berusaha. Jangan. Interi lebih cari dalam huria. Bagasa hati kamu. Jangan sampai keluar. Itu tidak boleh. Dak saya buat horor. Namasa di rumah tangga kami. Rumah tangga kita. Soalnya pada horor kami itu hamil dua. Salah pencuma juga kami tentang dapur pengadilan. Salah bekerja itu kamu. Pengulangan huria. Tahun setua. Tahun terpilih saudara. Itu memberkati. Orang itu sudah boleh hati. Boleh hati. Dia mang Dr. Andus di Jisi Mamora. Nuaing pasatami mati kitu hamu saluna kamanami nanami parhalaro ni huriata asal proma hita tujulu dukoni tu amang situa el nababan pasaton hata tujulu mahita. Halamang tubing inang situa burubak pahan asa rapamu. Ijulu doh, ijulu. Shalom. Nau hormati kami amang Pendeta Resort. Nau hormati kami inang Pendeta Susi Buraruan. Song-song nau hormati kami inang Wiwilo Pro. Nau hormati kami amanami doho inanami ruas ni huriata. Song-soni akan aposo. Songoni nang nau hormati aka doaku situa dison. Song na mewakili sakit situa pasaton hata tu dongata nong madalani masa pensiun doho nong majakuna situan. Jadi permisi ma auto hita. Diamu inanami situa baru pangaribuan selama aktif pamu hupi de tamu do so dia pangolam muna do pakabusiman di huriata godang do akasitiron sakamu termasuk ma disiplin jala di bagasan selama 10 tahun mahamu na aktif 6 tahun mahamu sebagai ketua kemasyarakatan di huriata masa gudang do aka pemikiran nang dilok kamu di tengah-tengah di huriata ima nalau pai bakon aka ekonomi perumahan ni ruasta termasuk mai songon na perpudi ima nama bain
membain sendiri ciptaan sabun sound sunlight suci piring jala macam semangat tidakmu membain pemikiran lau pemajuan aka pengalaman muna selama aktif perindustrian naik terapun muna di huriat tahun mulai berekam semangat muna herana hurang gopeti kiri rau muna alai masongoni hobartu peraturan huriata molodung usia 65 tahun ba pensiun ma sang haston anak pesongoni song nero komunai butuh do behami di akap pemikiran na dengan hobartu pengalaman munai di tengah-tengah huriata. Jadi selama pensiun mariamu saya pas mau madalani masa pensiun muna inang lima songoni dengan nami ima nama jalo pasu-pasu hasituan di huriata. Kebetulan satu tengah-tengah huriata sanwe onum ima amata situa tobing do inang situa berupa pahan masalah rohanami ima dihara de muna bolu hamu ditodo kabe situa di tengah-tengah di huriata terlebih ni tengah-tengah ni we onom ala takas memang masai rekodo aka perhobas di tengah-tengah ni we onom ala kebetulan bulasion pesiuma hala amang padita stopul jadi ngarong be madonganyau hamuna dua di tengah-tengah ni huriata terlumubi di onom makobasi jadi sayanggi ma aka persiajaran dok pembinaan selama learning na di leon amat tepat dita do idu pro tu hamu gabuai boal munai di dalau pakai muna makobasi do tu ni huriata songon jamitani amak padita nak kaning sayanggi mahamu gabi hala namarguna di tengah-tengah ni humaliang muna marhite-hite pisu na setuhata atong parpudi dohon nami selama bergabung matuhami selaga bertugas ma saya margogo mahamu mangulau tohonan nang jalong muna marhite-hite pisu na setuhata butima mulai hati dia mang situa el nababan nuaing tapasahat ma cendramata tu inang situa na pensiun rak maita.
Laos di soma ipasahat sian hasadaw ni parhalado mulutung arong dope sian inang situa unang termula jua ang kope ay gudang kope si pasahat non sob julod dope inang olo iya sian hasadaw ni parhalado dukon ni sian arong dope sian wek 10 akahita ngabui hudul kamang kainang sian jadi itu dongan nasan 10 do nang tasya porro mamustok kita pakai tiki sarang ya sama noeng tu wek 10 di isap mas. Lima mulu arong dope akan marlas ni roha anom marai pasahat ate hati arong kope noeng marede mahita sian bukedeta nomor 650 sada 2 laos jongjong mahita saluhu na tatangnya koma piliata aliri batama namin di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon nadenggan dohot na saudi bahasa na mauliutus upasata me masyanan de homi tu hami pilihan nami tu ho sai jalom me gebiup na hutsus di julum
pasu-pasu mai jala ramoti asa ho parhasia kami pelianon pati buluhon harajaum muli tonga-tonga di huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam gerigir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manamina di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomone roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesa madusanami songop panesanami di dusa ni dongan namar dusa tuhami, unak kami tukihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jalali ramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim amin. Hami ma asa 7 luma ala inang situa buru pengaribuan amang situa tubing dot inang situa buru pakpahan di julu mahita masih jalangan akamang kenang.